Berdoa sebelum memasak dan memasak dengan hati. Jangan lupa subscribe ya, sahabat. Assalamualaikum sahabat dapur semua, apa kabar? Semoga sahabat dan keluarga selalu dalam keadaan sehat dan sejahtera ya sahabat. Jumpa lagi di sini bersama dengan Wangi Pandan. Kali ini Wangi Pandan akan membagikan resep potrol atau potato roll. Resep ini sangat gampang loh sahabat, dan bahan-bahannya itu sederhana banget, gak pakai mahal dan gak pakai ribet. Karena potrol ini sedang viral, sahabat dapat menjadikannya ide jualan sahabat ya. Karena rasa potrol ini sangat lembut di dalam dan crispy di bagian luarnya ya sahabat. Apalagi jika disajikan dalam keadaan hangat. Wah, endul banget deh pokoknya. Untuk bahan-bahannya, sahabat dapat melihatnya di sini ya, atau di dalam kolom description. Siapkan 4 siung bawang merah, 3 siung bawang putih, 7 buah cabai rawit, bisa ditambah jika kurang ya. 250 gram kentang, 1 batang bawang prei, 1 batang seledri. Untuk kentangnya bisa ditambah ya jika kurang. Kemudian garam, kaldu bubuk, dan untuk bagian kulitnya siapkan 125 gram tepung terigu serbaguna, kemudian 1 sendok makan mentega atau margarin ya sahabat. Kemudian merica butiran, jika tidak ada bisa diganti menggunakan merica yang bubuk ya. Dan buah pala, bisa juga diganti dengan pala bubuk. Dan siapkan 1 butir telur ya. Pertama-tama kukus kentang terlebih dahulu ya sahabat, selama kurang lebih 20 menit atau hingga kentangnya matang. Dapat kita cek menggunakan garpu ya sahabat. Jika garpunya mudah kita tusukkan, maka kentang ini telah matang ya, seperti ini ya. Kemudian iris atau rajang bawang merah, bawang putih, seledri, dan daun bawangnya ya sahabat. Kemudian haluskan kentang dalam keadaan panas ya sahabat, agar mudah untuk menghaluskannya. Cukup menggunakan garpu saja ya. Kemudian tumis bawang merah dan bawang putihnya menggunakan mentega atau margarin sebanyak 1 sendok saja ya. Tumis hingga berwarna kecoklatan ya. Kemudian siapkan ulekannya ya sahabat, dan tambahkan setengah sendok teh merica butiran atau merica bubuk bisa juga. Lalu tambahkan cabai dan bawang yang telah ditumis tadi ya sahabat. Jika suka pedas, cabainya bisa ditambah ya. Lalu tambahkan pala. Di sini Wangi Pandan menggunakan pala yang masih utuh seperti ini ya. Kemudian Wangi Pandan parut. Bisa juga menggunakan pala yang bubuk ya sahabat. Untuk banyaknya sesuaikan saja dengan selera sahabat ya. Lalu tambahkan garam dan kaldunya sesuai dengan selera juga ya. Kemudian haluskan bumbu-bumbu ini. Seperti ini ya sahabat. Lalu campurkan ke dalam kentang. Tambahkan daun bawang atau bawang prei-nya ya sahabat, yang telah kita rajang tadi.
Dan aduk-aduk terlebih dahulu hingga benar-benar tercampur rata ya sahabat. Seperti ini. Kemudian cuci tangan kita hingga bersih terlebih dahulu ya, karena kita akan membentuk adonan ini menggunakan tangan. Dan siapkan sedikit minyak goreng untuk mengolesi tangan kita agar tidak lengket kentangnya ya sahabat, seperti ini. Ambil secukupnya adonan, kemudian kita gulung seperti ini dan kita bentuk memanjang atau lonjong ya sahabat. Kemudian lanjutkan hingga seluruh adonan ini habis dan telah terbentuk menjadi bulatan-bulatan yang melonjong ya sahabat, seperti ini. Sahabat dapat juga menggunakan sarung tangan plastik ya jika ada. Namun di sini wangi pandan menggunakan tangan saja. Nah, seperti ini ya sahabat. Setelah itu kita buat kulitnya ya. Tambahkan setengah sendok teh garam ke dalam terigu dan kaldu bubuk secukupnya atau sesuai selera saja ya sahabat. Kemudian tambahkan juga menteganya. Dan 1 butir telur ya sahabat. Lalu seledrinya yang telah kita rajang tadi ya. Aduk-aduk terlebih dahulu. Kemudian cuci kembali tangan kita hingga bersih. Dan kita uleni kembali ya adonan ini menggunakan tangan. Uleni hingga adonan ini benar-benar tercampur rata. Dan kalis seperti ini ya sahabat. Siapkan alas adonannya ya sahabat. Di sini wangi pandan menggunakan meja yang telah dilap bersih seperti ini ya. Kemudian taburi menggunakan sedikit terigu. Dan gulung adonan ini atau pipihkan adonan ini hingga benar-benar tipis ya sahabat. Dan siapkan juga perekatnya menggunakan 1 sendok teh terigu dan 1 sendok teh air. Giling adonan hingga benar-benar tipis. Semakin tipis semakin baik ya sahabat. Nah, seperti ini ya sahabat. Sahabat, sebelumnya bantu Wangi Pandan untuk membangun channel ini ya dengan cara subscribe. Karena menurut keterangan dari YouTube yang Wangi Pandan terima seperti ini, ada beberapa pemirsa dari Wangi Pandan yang lupa loh untuk subscribe channel ini. Bantu ya sahabat. Jangan lupa untuk like dan tekan tombol loncengnya juga ya. Subscribe itu gratis kok sahabat. Terima kasih ya sahabat sebelumnya. Kemudian kita lanjutkan kembali ya. Siapkan alat pemotong seperti ini ya sahabat jika ada. Namun jika tidak ada, gunakan pisau saja. Kemudian kita potong adonan ini panjang-panjang terlebih dahulu ya sahabat, dengan kelebaran sesuai dengan selera sahabat saja ya, atau sesuaikan dengan lebar kentang yang telah kita bentuk tadi ya. Kemudian kita bagi 2. Nah, seperti ini ya. Letakkan adonan kentang pada masing-masing bagian adonan kulit ya sahabat, seperti ini. Kemudian setelah itu kita beri perekatnya di kedua ujung sisi kanan dan kirinya ya sahabat, agar dapat melekat dengan baik dan tidak terbuka pada saat kita goreng ya. Kemudian gulung ya sahabat seperti ini. Nah, seperti ini ya sahabat. Lanjutkan dengan yang lain ya hingga selesai.
Nah, seperti ini ya sahabat. Kemudian panaskan minyak hingga benar-benar panas ya sahabat, agar adonan kentangnya tidak ambyar atau keluar ya sahabat pada saat digoreng. Jadi pastikan minyaknya untuk benar-benar panas ya sahabat. Kemudian kita goreng hingga warnanya berwarna kecoklatan ya. Jangan lupa juga untuk dibolak-balik secara perlahan ya sahabat. Nah, setelah coklat seperti ini, siap untuk dihidangkan ya. Dapat disajikan menggunakan mayonaise, saus sambal, atau cabai rawit. Sama-sama enak kok sahabat. Nah sahabat, terima kasih banyak ya telah menyaksikan video ini. Semoga videonya bermanfaat. Sampai jumpa.